Como podemos ver, estamos aquí en el campo, en el monte, en el monte. Bienvenidos a mi rancho. ¿Cómo era? De mi rancho, ¿qué? ¿Quién sabe? Hectáreas Don Raúl. El punto es que estamos aquí con una fogata, un niño muriéndose por asfixia. Mira, Saluda, saluda. Ponte tú aquí, vas a ver. Tremendo toquesote que... No, mucho. Uno marihuano. ¿Qué tal? Ay, Josu. Ah. Bueno, estamos aquí haciendo tonterías con el fuego. Sale video para YouTube. Sale video para YouTube. Saluda a la cámara. A ver en cuánto se quema Futoshi. Sí. Le ¿Cómo pregunto le por qué. se nos apaga? No mate. Fuerte, Rodrigo. Hazlo tú si quieres. Con permiso, te voy a enseñar cómo lo hace un pro. Un pro player. Mira, ahí se cae. Un pro player. Eche plato. Te imaginas que ni estás grabando ahorita. Eche plato. Quítate de ahí, Rodrigo. Rodrigo, quítese. Puedes echarlo por arriba, güey. ¡Tampoco! Es que crees que no Se lo tomó apague. muy en literal. ¿Qué? Déjame sacar el teléfono para iluminar porque es... Ah, pues activa el flash. ¿Ves, güey? ¿Ves? Ok. Teniendo flash, no lo activa. Está potente. ¡No, weón! Ahí está, mira, ya agarró. Uy, agarro. No, acá uno. Ahí déjale. Uno Fire Force. Fire Force. Fire Force. Fire Force. Mira, ya tenemos el tributo. Unos saquitos de perro. Simona, míralo, es él, doxenlo, yo les paso las... No sé. Como el animo. De hecho, ya no voy a salir yo en cámara, que voy a ser VTuber y así. Sí, así que a saber los momentos en los que salió su rostro. Es la mascota del canal. No, de veras. Es la única mascota que hay. Ni uno de los dos tiene perro. No, pues le duran 2 días. Y se lo roba. Más aparte. Así es, si a ti se te desaparece un perro, pues ya sabes. Hombre, Rodrigo va a agarrar otro estado de la materia. Va a pasar de desorientación. Ay. Vato, pues qué tal mala suerte tenemos, que se nos apagó varias veces. Pues déjale soplo. Cargajo no. ¡Ay! Como pueden ver, chat, miren. Así déjalo. Con machete. Ah. ¡Oh, cómpralo, señor! ¿No se puede voltear esto? Sí, güey. No, mira. ¿Pero qué lo sé? ¿Se puede voltear la cámara? A ver, mira. Ah, caray. Oh. ¿Qué es esto? ¡Ah! ¡Tomó foto! ¡No, me mandó uno aquí! Oye, vi cómo era esto. Bueno, volteamos el teléfono. Ándale, así jala. Como podemos ver, el sillón del canal. No me apunte. ¡Párese, no se aflojo! Venga a ayudar aquí en la fogata. Mira, así como medio blog, mira. Así. Sí, ahora somos aquí. Ya no somos cocineros, somos blogueros. Voy por los tenedores, por los malvaviscos. Pásame el plato. Que me lo pases. Voy por los tenedores o no. No, hombre, nomás me echaste un acá. Quédate. ¿Qué hubo? Como estaba bien. Va de aquí. Mójese el dedito con saliva como antes. Va para acá. Practícale, Rodrigo, lo que siempre se hace en la noche con el puerto. No, hombre, ay. Hay algo que le echaron ahí que está haciendo humo, porque esa leña no hace humo. No preguntes. Puro zacate. Pero es que se quema el zacate y ahorita no va a hacer humo. Ay, canijo. Ok, el aire ya va para acá. Pero ya se prendió la brasa, la leña. ¿Sí? ¿Tantito? Pues, este es un pedazo de carbón. No, la de abajo. Apenas está agarrando. No, pues chicos, por ahí ya se tardaron un buen. Ya llevamos 4 minutos de video. ¿4 minutos? Oh, no.
Ah, le tiene un buen de zoom. Sí, sí. Ah, ya veo para acá. Ya va a tocar a Diego. Ya, es que el aire no. Aproveches. ¡Oh, mis ojitos! Ya va a agarrar. Espérate, ya no le eché hierba. No ¿Y escuchaste. los bombones qué? Tráetelos. Primero, metemos el dedo. No, espérate. Deja que sí. Esta es la meta del video, poder asarlos. Agarra el celular. Tápale la marca. Sí, sí, no nos patrocinan, así que no enseñamos. Espérate, de la rosa. ¡Ah! Nunca. No vamos a monetizar, así que mira. Mira, cagada, ¿saben? Bien feo, ¿a que sí? Y los compramos. Es por un rato. Siempre dicen eso. Darle mala publicidad. Sí, sí, para que nos patrocinen. Si pueden hablar Electra o HB. ¿Qué vende Electra? Ahorita que lo pensé. ¿No vino tu papá? No, pero todavía es que todavía no sale. Échate uno. Para el susto. ¡Ay! Deja de echármelo, Rodrigo. Nos está siguiendo. Y el cachino se va. Pues para allá, usted no. Ya no bájala. No, digo. Rodrigo, neta, graba esto, espérate, grábalo. ¿Está ricos o no? Oh, no, la neta no los compren, saben bien feo. Tiraron los ranchos, guapo. Hombre, de no sabes escoger. Eran los únicos que habían. ¿Qué quieres? Pues que no los compras. Aquí podemos ver a nuestro leñador experto. Bueno, ya no se puede, está el humo. Espérate, mano, yo no quiero estar cerca de eso. Rodrigo, quita. No, hombre. Y si mejor fortifican las casas con madera en vez de block. Se rompió antes. Lo malo que se quemaría más rápido. Bueno, con nosotros no. Jalamos para bomberos, ¿no? Con pura furia. Se rompió. Mira. Imagínate, desquítate con ese todas las partidas que has perdido en el Clash. Mato. Ya, pero no se rompe. Ay, mi muestra. Nada, ya hice que el machete. La espada del señor Diego. Es decir, Diego. Sí, Arthur. Sir Diego Alejandro. ¡Ah! Se rompe. Ay, mano, que sí me quedé. Como podemos ver, ni la nederita ni el diamante, la madera. Esto ya es una humillación. No manches. Se rompió más rápido así. Como podemos ver, Diego tiene la pierna más dura con machete. Bravísimo. ¡Ay, me astillé! Chale, banda, ya se me antojaron los Mira. discos. Me dijeron que así, cuando tiene esto. Ajá. Prende más chido. Dale, Un huevito estrellado. Te la bañaste, pero bueno. Bueno, ya está agarrando. Esperemos. Está mejor que al principio. Mira este. Ahí va, mira, ahí va. Ahí va, ahí va. Empieza a bailarme. Oh, macanda. Como el Vegeta. Me tocó. Malvaviscos de la Rosa. No nos patrocinan, pero están pasables. Están bien duros. Digo pasables, no ricos. Rodrigo, espérate. Dile un paquete de palillos. Perdón por ese enfoque. Tú voy a pedirles palos para los dedos.
pues los bombones van a estar mañana. Rodrigo, vamos a la tienda. ¿Tratando de romperlo? ¿Qué vas a romper? No veo, güey. Es un... ¿Qué es? Pues es un tronco. ¿Tronco? De que sí, que venía aquí la leña. ¿Cuál es el lado más delgado? ¿Vos este que estoy rompiendo? Mételo de punta, güey, lo vas metiendo poco a poco. Con cuidado, no te lo Cuida. Ey. ¡Ah! No va a durar toda la noche. Por eso, pídamelo. Mételo de punta y lo vas metiendo, güey. Pídamelo. No. Nomás uno. ¿A buscarse los suyos? Te dije, pídele a mi mamá. No hay. No, de veras me cae viejo huevón. Te vas a cortar un dedo, güey. Y a mí también, si estoy cerquitas. Mete la punta y que se vaya quemando ahí. Ah, ya. Pues hace que... La punta, güey, nada más. Mira, allá atrás hay un árbol. Ah, no, allá atrás no. Allá. Ajá. Ah. ¿Qué tiene? Arranca una rama y por eso quema los bombones. Mira, ¿No a me mí. echan la luz? Refino. Ey, ¿con qué lo vas a arrancar? Con los dientes. El Diego, sí, sí, jala. Ey, ¿Qué? allá atrás. Cuídate. No, así come tu de distancia, por favor. 4 porque va la niña para allá. Ria. Allá no hay árboles. Allá. Yo te alumbro, no te preocupes nomás. Agárrala. Córtate una rama. Préstame para iluminar, no veo. Se te caigo. Ay. Lo agarro fuerte, hombre. ¿Tienes un buen de zoom? ¿Tienes un buen de zoom? Tú cuida la lumbre. ¿Qué prende? ¿Y cuáles palos? Rodri. No, mi hermano, uno ya tiene acá su bombón. La torcha. Pato, ¿qué árbol me pidi? ¿Qué árbol era? Busqué tú no ahí. No hay nada. Ay. Quédate de frente, no te la compliques. Mira, lo chido de esto, mira. Que mira, fíjate, fíjate. Vámonos. A ver. Oh. Cuando estaba en la fiesta con Nuriel y todos esos. Sí, que están todos tus amigos ahí. Y no te vale, ese es mi vaso. ¿Con esos? Sí, sí es. ¿Ves? Estoy yendo ya. Ya que hay tablitas. No me digas que me siento de lado. Ya ni las vemos. Me no quiero que Mira. A ver. Bueno, no, cuidado, Futoshi. ¡Ah! Ey, ¿por qué estamos aquí, vamos? No sé. No me tiches. Oye, Diego, ¿quieren que confirmen si van a ir al juego mañana? Zafo. Ay, tú ya ni vas. Por eso. Confirma el partido. Ey.
No, te imaginas y lo caché ya adentro. Creo que vamos a ir con el chiste de tacos de perro toda la noche. Pues ándale, pues. Acá rato anda allí. El fanservice del canal. ¡Qué vato! en un lugar más sucio, ¿ok? El fanservice del canal. Es que me quedé aquí para. Pongo mi sello. ¡Ay! Eso siempre. No, ya sé. ¿Pongo el link de mi canal ahí o qué? En el Face. A ver si van. Va. Chingo, esto ya se me achicharró. Cuando está surgido de vistas, man. No. Ya no pude recrear mi mayor éxito. Pues ¿qué más me he dado cuántas vistas tiene? Sí. Como que así según un día. No, ya me hizo llorar este hombre 2 veces. ¿Eh? Rodrigo, vete pon un gallito así, ¿cierto? ¡Ah! Ven, amor. ¡Ah! Claro, ponlo. Ya sé. No, está todo el humo. Pa' camarre. ¿Lo pones? Sí, a ver si no me quemo. No, más así. ¿Así? No pasa nada, mira. ¡Ya traigo la antorcha! ¿Eh? Es que los quemas para que se derritan. Sí, para eso jala. Bueno, tampoco no hagas Racista. tampoco no quieras hacer un bombón a la África. No. Y también jalan como antorcha. El tuyo, Nembre. Es africano. Eso molesta a Rodrigo. No mordida o nomás, para que veas. No, es que Rodrigo se trajo los más racios que encontró. Es que fue la primera que encontré pero y la única. Ya no hemos revisado el canal. No. No puedes decir que no hemos hecho un éxito como el de la otra vez. Uno debe tener mínimo 3 vistas. ¿Uno tiene 15? Ya le hicimos con eso. No, tampoco, te va a quedar una racita como. No, ya todos tenemos. No, yo quiero uno de esos. No es malo. Está bien chiquito este. Sí, está chiquillo. Ah, ya entendí. Bien tarde. No, hombre, de veras. ¿Usted cómo hace su malvavisco? Como el Mariano está visco. ¿Está caliente? En vez de todo crudo. No me lo ponen tantísimo. Es que también. No quiero una a la africana. Me compraron galletas Marías. ¿Un blog a la tienda o qué? Sí, ándale, que sepan dónde vive. Blog a la tienda. Eso ya es la dirección. Páusale. ¿Cómo creo eso? ¿Se hace o no se hace? Oye, no, pero No. Rodrigo pide. Ah, tío, ¿yo por qué? Cuida el celular. Saben que me arrastró el dinero, pero no. Cuídelo. La coña. ¿Por qué gritaste? Que le di a Raúl. Mira como me da flojera traer una cosa en cada mano. Te ofrezco el puesto de camarógrafo. Me va a Pásamelo bien, mal. hombre. Tira el celular, tira el celular. Quítate. No sé grabar. Espérate, porque hace captar sus tonterías. Mira. Préstalo. Oye, ¿cómo que ya se está pagando? Vamos a echarlo. ¿Sí, puto, o qué? ¡Ay, se cayó mi bombón! No. la mina o qué? ¡Se cayó mi bombón! ¡Graba eso! ¡Graba eso! Delicios. Lo más chido no lo grababa. A ver. ¿Qué amor? Gato roña. Ay. No, que justamente se cambió de lado el humo. Mira, fíjate, Raúl, fíjate cómo se hacen. Lo pones, nada más, Espera 30 minutos. que caliente así, y ya está, no lo tienes que quemar. Mira. ¿Nos vamos a la mina o qué? ¡Vamos!
No la tienda. No sé qué. No está viendo la corona blanca. Ay, nomás que hay agua con el mate. Miren, chat, tremenda infección vamos a agarrar. No manches, qué Guácala, puto. Ya se te fueron 15 vistas. Y de por sí el video nomás iba a tener 3. Las de nosotros. No, de veras. Mira. Más, vamos a quemarlo, chat, lo más que se pueda. Algo borracho. No quiero. Ah, chis, ahorita que la pienso, ¿dónde queda el machete? No, mano. Vato. Ahí se prende. Limón. Entre santos peregrinos. No manches, ¿dónde queda el machete? Lo voy a pagar con Raúl. Diego, ¿dónde dejas el machete? Vamos. Ándale, quémate. Ya. No, pues, mano. Fíjate, yo estaba cortando allá. No, mira, lo dejaste allá. No. ¿Y si contamos historias? Y caminé hacia acá. Acá está. ¿Cómo de los streams que nunca nadie nos ve? Aquí vamos a aprovechar para contar las historias. Streameada el teléfono. ¿Se hace? Vas. Ok, Cerra el video. espérate. Vamos a cerrar el video con lo siguiente. Puto Shibei, quema tu bombón. Por eso vamos a cerrar el video. No. Mira. ¿Cómo? Mejor que alguien se sienta ahí y cerramos como Dark Souls. Va, siéntate. No, luego me sale ahí. Siéntate así y nomás. Ok, ya. Mire, espérame. Así como cámara de esto. Modo Dark Souls. ¿Ya cerraste? Espérame, no. Bueno, chat, gracias por acompañarnos en este video, aunque no lo vayan a ver. Sácala por el brazo, güey. Apúrale con la despedida. Y terminamos con esta escena así.